Diretór Ezekutivu Grand Dragon Timor-Leste hatete, agradese no orgullu tanba foin ba dahuluk bele reprezenta Timor-Leste hodi partisipa feira internasionál iha Ázia, hodi halo penetra ba merkadu turizmu nune'e bele dezenvolve di'ak liután Timor ba oin. Tinan ida-ne'e ita mai partisipa feira Jogus Mundiál ke organiza kada tinan. Ita hatene ita-nia rain jogus be, ita-nia rain ita legaliza, lisensa lubuk ida mak governu atribui ona ba operadór sira konsesionáriu. Maibé parese ida-ne'e pela primeira vez ke iha konsesionáriu ida ke mai tuir feira boot ida iha Ázia, sira halo tinan-tinan, organizadu SIGMA, SIGMA ne'e world class be event organizer ba jogus nian ho rekoñesimentu mundiál. Ita iha ne'e, iha liga sira boboot, iha Premier League, iha liga boboot sira-ne'e sponsor, iha ne'e hotu kedas. Tantu objetivu, ita hanoin atu lori Timor ninia brand, la'ós mai mundu, mas lori mundu ba Timor. Lori mundu ba Timor in termos offshore, virtual, online, i hodi nune'e ita hanoin atu penetra iha ita-nia merkadu turizmu, hodi bele dudu ita-nia dezenvolvimentu ba oin. Tantu ita espera ba tinan oin partisipasaun sei di'ak liután, la'ós de'it kona mai tuir feira, mas orsida atrasaun ba halo investimentu iha área turizmu nian, liuliu iha promosaun jogus no seluk-seluk sei la'o di'ak liu. Tanba ida-ne'e agradese barak ba maluk sira hotu, ba liuliu ba Inspesaun Jerál dos Jogos, ba ninia apoiu. Ita orgullu tanba partisipa iha eventu ida ho kategoria internasionál, liuliu iha promosaun divertimentu ho turizmu. Entretantu, eventu ne'e kategoria internasionál liuliu iha parte divertimentu no merkadu turizmu nian. Diretór Ezekutivu Grand Dragon iha esperansa tinan oin sei partisipa eventu feira SIGMA ne'e ho di'ak liután, hodi halo promosaun ba jogus.